aku angkat ternyata ikan mujair guys. Lumayan strike pertama nih. Untuk ukurannya lumayan sih kalau kayak gini guys. Jadi aku isi emberku dengan air nih. Setelah aku taruh ikannya di ember, kita coba mancing lagi nih guys. Setelah aku pasang umpannya, aku lempar umpannya guys. Dan tiba-tiba langsung disambar lagi nih guys. Aku biarkan dulu sebentar. Dan pas aku angkat ternyata muncul guys. Ya umpannya habis guys. Oke guys, aku mau coba sekali lagi nih guys. Entah dapat atau tidak, kita akan pindah guys.